Килсӗр йытӑсем хула урамӗсенче те, ялсенче те чылай. Анчах та вӗсенчен пӗри ҫеҫ автобуспа кирлӗ вырӑна ҫитме пултарать. 331-мӗш маршрутпа ҫӳрекенсем аван пӗлеҫҫӗ ҫак йытта. Мухоморпа пӗрле ҫула пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Пӗрисем ӑна мухомор, теприсем шарик теҫҫӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршручӗ ҫак айваншӑн кил вырӑннех. Хулари пур вырӑна та ҫитсе килет вӑл. Анчах та ҫуран ҫӳремест. Кирлӗ вырӑна кайма автобуса ларать. Пур маршрутпа та мар, 331-мӗшпе кӑна ҫӳрет. Хула урамӗсене вӑл аван чухлать, ӑҫта тухмалла водителе вӗрсе пӗлтерет. Ҫӗнӗ Шупашкарта час-час пулкалать. Тен, ҫул ҫӳреме кӑмӑллать, тен, малтанхи хуҫине шырать палӑртаҫҫӗ маршрутпа ҫӳрекенсем. Ку йытӑ ӗнтӗ давно вӑл ҫӳрет ӗнтӗ, маршруткӑпа ярма кӑмӑллать. Ытларах хӑй пӗччен те ҫӳрекелет ӗнтӗ. В основном пӗлес, ну, пӗлес тесессӗн пирӗн механик ӑҫта иккенне ҫак йытӑ урлӑ пӗлме пулать. Ҫакӑнта йытӑ ҫӳрет пулсан механик та ҫакӑнта ҫумрах инҫе мар. Час-часах маршруткӑсемпе Новый каҫ килме пултарать вӑл конечно ачасем. Виҫӗ ҫул ӗнтӗ вӑл автобус базинче пурӑнать. Кунта ӗҫлекен Сергей Догунов механика хуҫи вырӑнне хурать. Анчах та тӳрех йышӑнман ӑна кунта. Хушӑран ҫеҫ апат-ҫимӗҫ паркаланӑ, ӑшӑтма кӗрткеленӗ. Халӗ апат-ҫимӗҫе те ют ҫынран йышӑнмасть вӑл. Е Сергей Догунов аллинчен, е хӑй тӗллӗн тупса ҫиет. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Леонид Клейман.